color according to the four seasons, and fireworks are shown every 15 minutes.横浜市の新しい住宅となるみなとみらい21には、西側に見えます高さ日本一のランドマークタワーをはじめとして続々と高層ビルが建設されております。タワーの左手には帆船日本丸、陸の玄関口桜木町行き、その後方には野毛山公園、市庁校舎や迎賓館などがございます。南はいわゆる関内地区へ市役所、横浜スタジアム、中華街がご覧になります。またseperti hangatnya mentari. Siang berganti malam, sembunyikan sinarnya hingga dia bersinar lagi.